Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aro sob manu ke good morning. Ja kali moikhan la CM pra ENPO lote meeting ekta loise, complex Chumukedima. Etu karne apni khan ke update di ase. Aro etu meeting te press media khan bi allow kura nai koise. Hoile bi source hisab te enika ahi ase ki Nagaland Chief Secretary J Alam pra koa toh etu meeting rakha toh ENPO khan pra Hornbill Festival toh boycott kuri kena tate participate nakuribo koi kena koi thaka etu upor te takhan toh meeting loise koi ase. Nagaland government pra etu meeting te ENPO sob manu ke Hornbill Festival tate participate nakuribo koi kena ekta resolution ulai kena thaka etu upor te reconsider kuribole nimite takhan pra request kurise ase. Aro ENPO khan pra bi etu upor te takhan pra kotha toh huni dise koise, hoile bi ENPO khan pra takhan pra etu meeting te decision lobole napare koi kena takhan pra koise koi. Aro source hisab te Nagaland government khan pra ENPO manu khan ke kun Hornbill Festival te participate lobole mon jai kena thaka khan toh takhan toh allow kuri dibi, takhan toh ini tate hissa lobole dibi koi kena takhan pra etu bi koise koi ase. Hoile bi etu koa time te ENPO khan pra eku bi response aha nai koi ase. Aro takhan toh kuntu resolution banai kena rakhi kena ase, tate khara kuri ase koi kena takhan pra koise koi ase. Aro ENPO khan toh takhan pra resolution banai kena rakha tate khara kuribo. Hornbill Festival te this year pra participate hissa nalobo koa tate khara kuri ase koi kena etu meeting te enika janai dise koi kena source pa apni khan ke etu janai di ase.